Semangat pagi teman-teman. Ini Jipo EDC STH Jakarta. Kali ini ada yang spesial. Kita coba lihat. Ini ada. Kita buka dulu pelan-pelan. Super. Ada nomor teleponnya nanti di info detailnya. Ini masih rapat. Oke, kita coba buka. Aduh, kencang banget ini. Sebentar, gunting. Oh, jangan, biar bisa dipakai lagi plastiknya. Oke, kita percepat aja. Ini kita buka pelan-pelan. Iya, sudah kebuka. Apa ini isinya? Baunya sih udah harum. Ini dia Duren Super. Ada nomor teleponnya di bagian belakang, nanti juga akan diinfo nomor teleponnya komplit 083879609134. Sebentar, kita coba buka. Ini Duren Montong Jumbo. Durennya jumbo banget. Sebentar, kita kenalin dulu. Jipo USS Mississippi. Ini gambarnya sih kapal selam ya. Ini ada dari Angkatan Laut Amerika, US Navy atau Navy SEAL. Ya, lumayan untuk brush chrome ya. Barang baru. Ini bukan pesanan khusus, tapi memang dibuatnya terbatas sekali. Jadi memang jarang beredar. Mungkin untuk kalangan khusus kali. Ya, brush chrome, finishingnya di etching dan dikasih tinta atau dicetak. Jadi kelihatan banget ini timbul ya. Dipegang, dirasa, diraba, ini juga kelihatan banget timbul. Cocok buat yang hobi atau kerja di angkatan laut atau tentara. Nah, ini durennya. Mantep durennya. Gede-gede banget. Udah disiapin garpu biar tangannya nggak kena. Nih, kita coba ambil bagian pojok, bagian yang paling kecil. Tuh, baunya sih wangi. Nah, ini kita korek-korek dulu bijinya. Bijinya kecil. Kecil bener. Mantep. Mantap banget, bijinya cuman seemprit gini. Dagingnya gede banget. Dagingnya keren ini. Nanti dirasain sebentar. Coba. Nah, ini coba rasain dulu ya. Wih, mantap. Mantap, manis. Manis, nggak rugi lah ini. Yang kepengen nyicipin boleh nanti hubungin sendiri ya. Ini kalau durennya nggak enak sih nggak di videoin ya. Durennya sih enak sih, keren. Balik ke Jiponya, ini USS Mississippi itu seperti ini nih. Memang ada kapal selamnya dan ini ada di eBay. Harga di eBay masih cukup murah ya, tapi ongkos kirimnya ya lumayan lah, tahu sendiri. Nah, ini adalah nomor yang bisa dihubungin kalau pengen nyicipin durennya. Enak kok, nggak nyesel lah durennya. Keren. Semangat pagi.
Terima kasih sudah mampir di STH Jakarta. Jangan lupa like, subscribe, dan komen yang baik-baik ya. Mampir juga ke Tokopedia kita STH Jakarta.